Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Bon dia! Kon bo a lanta awe? Ami a lanta ku un gran deseo pa skucha kiko Dios ke papia ku mi awe, i mi ke bisa bo ku nèt den bo gran mester, Hesus ta einan pa papia ku nos. Awe nos ta na djaweps, diesinku di yanüari 2015, i pa awe e título di nos devoshonal ta, Krísis ta revelá karakter. Mi kier a invitá bo pa nos por hasi un palabra di orashon. O nos bon Dios, nos sa ku bo ta un Dios ku nèt den nos gran mester, bo ta yega serka nos i bo ta supli nos nesesidatnan. Supli nos awe meinta den nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Yòb, kapítulo tres, versíkulo diesun. Pakiko mi no a muri na ora di mi nansementu? Sali for di barika di mi mama i peresé. Pober di Yòb! Su gritu ta di un hòmber desesperá ku ta sinti ku Dios a ignor'é. Den un par di dia el a pèrdè tur kos. El a pèrdè su propiedatnan, su yunan, su salú, su esposa i el a pèrdè algu ku si ta posibel ainda mas pió, el a pèrdè su konfiansa propio pa por sigui padilanti. Su amigunan a pon'é sinti ku loke a bin riba dje tabata konsekuensia di su inikidat. Pasobra bo a bisa, Mi siñansa ta puru i mi ta inosente den bo bista. Ma ohalá ku Dios lo a papia i habri su lepnan kontra bo i mustra bo e sekretonan di sabiduria, pasobra sabiduria sano tin dos banda. Sabi anto ku Dios ta lubidá un parti di bo inikidat. Esakinan tabata loke ku nan tabata bisa Yòb. Pero tabata tin algu esensial ku e patriarka Yòb no a pèrdè, asta ora ku e tabata deseá morto. Esei ta su konfiansa i su speransa den su Redentor. E patriarka Yòb a bisa den e buki di Yòb kapítulo diesnuebe, versíkulonan bintisinku te ku bintishete, Pasobra mi sa ku mi Redentor ta biba i ku na final e lo para riba tera, i despues ku mi kueru keda destruí, mi sa esaki, ku den mi karni lo mi mira Dios. Kende ami mes lo mira, i mi mes wowo lo mira i ningun otro hende. Mi kurason ta anhelá den mi. Pero tin un Dios den shelu ora ku tur kos ta bai robes. Ora ku atversidat, tragedia, sufrimentu parse di ta ataká nos, ora ku problemanan multipliká sin alivio. Ora ku nos no por mira e man di Dios den nos bida, ora ku shelu a bira surdu i insensibel na nos ruegonan i ora parse ku Dios a bandoná nos, tin un Dios den shelu. Ora ku nos no ta komprondé dikon sierto kosnan ta pasa, un malesa serio, pèrdida di trabou òf morto di un ser kerí, Tin bia nos ta puntra, Dikon nos? Pero Dios t'ei. Tin un Dios den shelu. Nunka lubidá ku nos Dios ta un Dios sostenedó ku ta stima nos i ta protehá nos i ta mantené nos bida den su mannan. E ta kapas i sa kon pa bira sirkunstansianan i e sa unda E ke dirigí nos. E patriarka ku a pèrdè e ilushon di bida no solamente a repentí di su protesta, pero tambe el a konfesá den e buki di Yòb kapítulo 42 versíkulo 3, Ta ken ta esun ku ta skonde konseho sin konosementu? P'esei, Mi a deklará loke mi no tabata komprondé, kosnan muchu maravioso pa mi ku mi no tabata konosé. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, awe no lubidá ku krísis ta revelá karakter. Tur sufrimentu ta temporal. No entregá pa motibu di esei. Mas ainda, kere, meskos ku Yòb, ku bo wowonan lo mira e binida di Hesus na e mundu aki. Laga nos resa. Nos Tata ku ta den shelu, masha danki pa e bunita palabranan awe meinta ku a toka nos kurason. No laga nos deseá morto pa e kosnan ku nos ta pasando aden. Pero yena nos sabimentu ku speransa ku bo ta un Dios bibu i ku na final lo bo bin i buska nos i ku nos wowo lo mira bo. Danki Señor, den nomber di Hesus. Amen. Mi kier a desea bo un felis dia i laga nos bai ku e palabranan aki den nos mente, ku nos Dios ta bibu, tin un Dios den shelu i na final di tur kos, Nos wowo lo mir'é te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia, Yerba ta seka, flor ta marchita, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.